tau ntsia lawm, tiam sis mas tsis muaj ntses rau a. Ub, tsis qab ntses thiab tsis qab. Ub, yog lawm, muab cia no no pais thov ntses tso, seb lawv puas kam muab ntses rau, rau mas thiaj qab. Yog. Niam ntxawm, nej puas tshuav ntses na? Yog tshuav ces thov ib qho seb. Twb yog tias kuv thov tau ib niag ntses na, es tsis muaj ntses rau es tsis qab ntses. Kuv twb thov nej qho ntses, yog muaj no ces thov ib qho me me. Ntses mas peb muaj kawg, tiam sis mas peb muab txog peb noj xwb, peb tsis muaj pub koj. Koj yuav noj ces koj mus thov koj lwm qhov seb puas muaj neeg pub xwb, peb mas peb tsis pub. Thov mas, ib qho me me xwb. Tsis tas tau thov li.